El teléfono vibró como una serpiente en mi bolsillo. Y al contestar, la voz de mi madre cortó el aire de mi pequeño apartamento en Malasaña como un cuchillo flamenco. Jorge. Hijo. Hemos encontrado la solución perfecta para tu problema. Un empresario de Texas. Rico. Discreto. Te casarás con él en 6 meses. Y yo, que había fingido ser gay durante años solo para apaciguar a una familia que me asfixiaba con sus expectativas. Sentí que el suelo de parqué se abría bajo mis pies, tragándome hacia un abismo donde Javier, mi único refugio, se desvanecía como humo de un cigarro mal apagado. Madrid bullía esa tarde de octubre con el aroma a churros quemados y el eco de guitarras distantes. Pero yo caminaba como un fantasma por la Gran Vía, el corazón latiéndome en los oídos. Todo había empezado 5 años atrás, en una cena familiar en nuestra casa de Chamberí, donde mi padre, un abogado de mirada acerada y corbata eterna, anunció que yo, su único hijo varón, me casaría con la hija de su socio para salvar el honor de los López. Yo tenía 23 años entonces, recién graduado en Bellas Artes de la Complutense. Y el mundo entero se me antojaba un lienzo virgen. Pero en lugar de pintar mis sueños, ellos querían que yo firmara un contrato matrimonial con Isabel. Una rubia insípida que olía a colonia barata y ambición heredada. No, padre, dije esa noche, con la voz temblorosa pero firme, mientras el vino tinto se enfriaba en mi copa. No puedo. Soy gay. Las palabras salieron como un vómito. Un secreto que no era del todo mentira, pero tampoco verdad absoluta. Había besado a chicos en fiestas clandestinas de Chueca. Sentido el roce de barbas contra mi piel en baños oscuros. Pero era Javier quien me había despertado de verdad. Meses antes, en una exposición de Goya en el Prado. Él, con su melena rizada como las olas del Cantábrico y ojos verdes que prometían tormentas. Era un periodista freelance que cubría el arte contemporáneo. Nuestras miradas se cruzaron frente al Saturno devorando a su hijo. Y en ese instante, supe que mi vida ya no sería la misma. Fingir ser gay fue mi salvavidas. Mi familia. Católicos devotos hasta la médula. Con misas dominicales en la Almudena y rosarios colgados en el retrovisor del SEAT. Se horrorizaron al principio. Mi madre lloró ríos. Invocando a la Virgen de la Macarena, mi padre me miró como si hubiera traicionado la bandera de España. Pero al final, el escándalo de un hijo perdido era preferible a uno que desafiaba el matrimonio arreglado. Está bien, Jorge, dijo mi padre al fin, con los puños apretados sobre la mesa de caoba. Vive tú. Vida. Pero no manches el apellido. Manténlo en secreto. Por la paz familiar. Así nació mi farsa, salía con amigos de la escena gay madrileña. Publicaba fotos borrosas en Instagram con hashtags como Orgullo Madrid. Y ellos fingían no ver. A cambio de mi silencio sobre sus deudas y aferos ocultos. Javier entró en mi vida como un torbellino de pasión y risas compartidas. Nos encontramos de nuevo en un bar de Huertas, regado con sangría y anécdotas sobre pintores malditos. Él era de Bilbao, con ese acento vasco que rodaba las erres como truenos. Y yo, madrileño de pura cepa, me derretía ante su intensidad. Nuestras primeras noches fueron un frenesí, besos en los bancos del Retiro bajo la luna, donde las hojas de los plátanos caían como confeti sobre nuestros cuerpos entrelazados, cenas improvisadas en mi cocina diminuta, con tortilla de patatas que se quemaba mientras nos devorábamos mutuamente. Eres mi musa, Jorge, me susurraba él al oído, trazando mapas invisibles en mi espalda con sus dedos. Yo le creía.
Porque en sus brazos mi farsa se convertía en realidad. Lo amaba con una ferocidad que me asustaba. Un amor que olía a jazmín de los jardines de Sabatini y sabía a sal de lágrimas contenidas. Pero las grietas empezaron a aparecer pronto. Mi familia, siempre vigilante, husmeaba en mis redes sociales como sabuesos. Mi hermana menor, Carmen, una cotilla de 22 años con uñas postizas y novio futbolista. Me interrogaba en las comidas dominicales: ¿quién es ese Javier que te escribe a medianoche? ¿Es tú novio? Yo desviaba el tema con chistes sobre el Real Madrid. Pero el pánico crecía. Javier, ajeno a mi doble vida, me presionaba por más: ven a Bilbao conmigo. Jorge, dejemos esta ciudad de locos y empecemos de cero. Yo quería. Dios, cómo quería. Pero la paz familiar era una cadena de oro que me ataba a Madrid. A las cenas obligatorias donde mi padre hablaba de política con el Partido Popular y mi madre servía paella con manos temblorosas. El conflicto estalló una noche de tormenta en noviembre. Estaba en casa de Javier, en un ático prestado en Lavapiés, cuando mi teléfono explotó con mensajes. Vuelve inmediatamente. Escándalo en la familia, decía el de mi padre. Corrí bajo la lluvia, el agua empapando mi camisa como lágrimas divinas. Y al llegar a Chamberí, encontré el caos: Isabel, mi exprometida frustrada, había filtrado fotos mías con Javier a un tabloide sensacionalista. No eran explícitas, solo un abrazo en la puerta de Alcalá. Pero suficiente para encender la mecha. «Eres una vergüenza», gritó mi padre, blandiendo el periódico como un crucifijo. Mi madre sollozaba en el sofá, rodeada de fotos familiares amarillentas. Hemos perdido todo: el respeto, los clientes. En ese momento de furia, revelaron su plan maestro. Habían contactado a un amigo en la embajada americana, un empresario texano llamado Harlen. Un viudo de 50 años. Feo como un demonio del Averno, barrigón, con papada y ojos hundidos como pozos de petróleo seco. Él buscaba un matrimonio de conveniencia para obtener ciudadanía europea, ellos. Un yerno que curara mi enfermedad y trajera dólares para saldar deudas. ¿Te casas con él, Jorge?, decretó mi padre. Fingirás ser el gay arrepentido que encuentra redención en el amor hetero. O lo que sea. Pero lo harás. Por la familia. La ironía me ahogaba: yo, que había fingido ser gay para escapar de Isabel, ahora fingía ser straight para un yanqui repulsivo. El asco subía por mi garganta como bilis. Llamé a Javier esa misma noche, desde un portal húmedo en sol, con la voz quebrada. No puedo verte más, le dije. Las palabras como puñales en mi pecho. Es complicado. La familia. Él maldijo en vasco. Su voz un rugido de traición. ¿Qué coño significa eso? ¿Jorge? ¿Todo fue una mentira? Colgué antes de derrumbarme. Y el silencio que siguió fue peor que cualquier tormenta. Los días se convirtieron en un limbo de reuniones secretas con Harlem vía Zoom, su acento sureño arrastrado como grava, hablando de ranchis y negocios en Dallas. Mientras yo asentía con sonrisa postiza. Mi familia me vigilaba como a un preso, cenas donde el tema era tabú. Pero sus miradas decían: obedece o nos destruyes. El amor por Javier no se apagaba, ardía en secreto. En mensajes borrados y sueños donde corríamos por la sierra de Guadarrama, libres como ciervos. Pero el peso de la farsa me corroía. Una noche, solo en mi apartamento, encontré una carta de mi abuela materna.
La única que había aceptado mi condición con un abrazo silencioso antes de morir. Vive con verdad. ¿Mi niño? Decía. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas mientras bebía vino de La Rioja hasta el amanecer. ¿Cuánto más podía soportar? La boda se acercaba. Y con ella. El abismo. La nieve caía como cenizas sobre Madrid en diciembre, cubriendo las fuentes de la Plaza Mayor con un manto blanco que parecía burlarse de mi alma ennegrecida. Harlan llegó por fin. Aterrizando en Barajas con maletas de cuero y un sombrero de cowboy que lo hacía parecer un extra de una película de Almodóvar mal rodada. Lo recogí en el aeropuerto. Mi padre a mi lado como un carcelero. Y el primer apretón de manos fue un suplicio, su palma sudorosa. Sus ojos grises escrutándome como si yo fuera ganado en subasta. Encantado. Jorge. Vamos a hacer un gran equipo. Dijo con esa sonrisa lobuna, revelando dientes amarillos por el tabaco. Yo forcé una risa, pensando en Javier. En cómo sus manos eran fuego y no hielo. Las semanas previas a la Navidad fueron un torbellino de preparativos falsos. Mi familia organizó una boda civil discreta en el ayuntamiento, con testigos pagados y un banquete en un restaurante de la Latina donde el jamón ibérico sabía a cartón en mi boca. Harlan era un enigma repulsivo, hablador sobre sus pozos petroleros en Texas, sus divorcios fallidos y su necesidad de estabilidad europea. Tú eres guapo, chico, y yo tengo el dinero. ¿Funcionará? Me dijo una noche en el salón de Chamberí, mientras mi madre servía café con manos nerviosas. Odiaba su olor a bourbon y colonia fuerte. Su forma de palmearme la espalda como si ya fuéramos maridos. Pero fingía. Oh. Como fingía, besos fríos en la mejilla para las fotos. Paseos por el Parque del Oeste donde él hablaba de caballos y yo de pintores renacentistas. Desconectados como planetas errantes. Javier. Meanwhile. Se había convertido en un fantasma que me perseguía en cada esquina. Lo vi una vez. Por accidente. En una librería de la calle Fuencarral. Estaba firmando un artículo sobre derechos LGBTQI para un periódico local. Su pluma volando sobre el papel con la gracia de un torero. Nuestras miradas se cruzaron a través de las estanterías. Y el mundo se detuvo. Sus ojos. Aquellos ojos verdes. Brillaban con una mezcla de ira y dolor que me destrozó. Jorge. Murmuró. Pero yo huí. El corazón galopando como un toro en Pamplona. Esa noche. Me emborraché en un bar de Malasaña. Recordando nuestras promesas rotas. ¿Por qué me dejaste? Me había escrito en un mensaje no contestado. La verdad era un veneno, por la familia. Por la paz que no era paz sino una tumba abierta. El primer conflicto gay-GT estalló en Nochebuena. Estábamos en la cena familiar. Con Harlan sentado a la cabecera como un rey conquistador. Contando anécdotas tejanas que mi padre aplaudía con falsa jovialidad. Carmen. Mi hermana. Bebió demasiado cava y soltó la bomba, oye. Harlan. ¿Sabes que Jorge fingió ser gay solo para no casarse con Isabel? Ja. Todo era una mentira para joder a papá. El silencio cayó como una guillotina. Mi padre se puso lívido. Mi madre dejó caer un plato de turrón que se hizo añicos contra el suelo. Harlan me miró. Confundido. Su papada temblando. ¿Fingió? ¿Qué demonios? Yo negué con la cabeza. El pánico subiendo como bilis. No. No es verdad. Carmen exagera. Balbuceé. Pero el daño estaba hecho. La pelea fue épica. Digna de una zarzuela trágica. Mi padre me arrastró al estudio.
gritando sobre traición y deshonra. Eres peor que un maricón. Un mentiroso que nos ha usado a todos. Golpeó la mesa con el puño, derribando una foto de mi comunión. Yo grité de vuelta. Años de rabia contenida explotando, vosotros me obligasteis. Queríais venderme como a una yegua en feria. Mi madre entró sollozando, suplicando paz. Pero era tarde. Harlan, testigo accidental, se retiró a su hotel con promesas de pensarlo, dejando un vacío que olía a fracaso. Esa noche, solo en mi habitación, busqué a Javier en las redes. Su perfil mostraba fotos en Bilbao, él riendo con amigos en la ría. Ajeno a mi infierno. El impulso fue más fuerte que la razón, marqué su número. Y cuando contestó, su voz fue un susurro ronco. ¿Qué quieres ahora? ¿Jorge? ¿Otra excusa? Le conté todo, la farsa. Harlan. La presión familiar. Te amo. Javier. Siempre lo he hecho. Esto no es lo que quiero. Hubo un silencio eterno, roto solo por su respiración agitada. Ven a mí. Entonces, deja esa mierda atrás. pero colgué. Cobarde como siempre. Porque la familia era mi cruz. Y Madrid mi calvario. El entendimiento LM-SAU-SC vino después. En enero. Cuando Harlan regresó con demandas. Si fingiste ser gay. ¿Qué garantiza que no me engañes a mí? Me espetó en una cafetería de la Plaza de Oriente, con vistas a la catedral como testigo mudo. Su fealdad interior superaba la exterior, celoso. Posesivo. Hablando de contratos prenupciales que me atarían como un esclavo. Yo asentí. Pero por dentro bullía de asco. Mi familia lo respaldaba, es tu salvación. Jorge. Sin él. Perdemos la casa. El conflicto me carcomía, noches en vela mirando el techo agrietado. Soñando con huir a las playas de Cádiz con Javier. Donde el Atlántico lavaría mis pecados. Entonces llegó la traición. La que me dejó hecho trizas. Carmen. En un arrebato de celos por mi atención. Filtró chats míos con Javier a Harlan. No eran explícitos. Pero suficientes, te extraño. Mi amor. Esto es una pesadilla. Harlan irrumpió en mi apartamento una madrugada. Ebrio y furioso. Blandiendo su teléfono como una espada. Puto maricón mentiroso. Me estás usando como tú a tu familia. Me empujó contra la pared. Su aliento apestando a whisky. Y por un segundo temí lo peor. Grité. Pataleé. Pero él era más fuerte. Un toro texano en mi ruedo personal. La boda sigue. O te arruino. Salió dando un portazo. Y yo me derrumbé en el suelo. Sollozando como un niño. Llamé a Javier de nuevo. Desesperado. Ayúdame. No aguanto más. Él vino esa misma noche. Cruzando media España en tren. Su llegada un bálsamo en la tormenta. Nos abrazamos en la puerta. Sus labios salados contra los míos. Y por un momento. El mundo se redujo a nosotros. Te sacaré de aquí. Prometió. Mientras yacíamos en mi cama deshecha. Cuerpos entrelazados como raíces antiguas. Pero el amanecer trajo la realidad, mi familia sabía de su visita. Gracias a un vecino chismoso. Mi padre me desheredó esa mañana. Un papel firmado con tinta negra, no eres bienvenido hasta que cumplas. El dilema me partía en dos, Javier o la familia. Elegí lo imposible, confrontarlos a todos.
Organicé una reunión en el Retiro. Bajo los cipreses centenarios. Donde el viento susurraba secretos. Allí. Con Harlan. Mi familia y Javier, que había insistido en venir. Solté la verdad cruda. Fingí ser gay para escapar de vuestras cadenas. Pero encontré amor real con él. Las acusaciones volaron, mi padre me llamó traidor. Harlan profirió amenazas legales. Mi madre imploró misericordia divina. Javier me defendió con fuego vasco. Su mano en la mía un ancla. El caos culminó cuando Harlan, rojo de ira, reveló su propio secreto: yo también finjo. Solo quiero la ciudadanía. No a un niñato histérico como tú. El sol de febrero se filtraba a través de las persianas rotas de mi apartamento, pintando rayas doradas en el suelo como venas de oro en una mina agotada. La confrontación en el Retiro había sido el catalizador. Pero no el fin, fue el comienzo de un torbellino que me arrastró hacia el abismo y, milagrosamente, hacia la luz. Harlan se fue esa misma tarde, facturando de vuelta a Texas con billetes de avión pagados por mi padre, quien ahora me miraba con ojos de desconocido, como si yo fuera un extraño en mi propia sangre. Has destruido todo, Jorge. Me espetó por teléfono. Su voz un eco hueco. Mi madre, en cambio, envió una nota breve: ruega por perdón. La Virgen te guía. Pero el perdón no venía de santos, venía de Javier, que se quedó, convirtiendo mi exilio en un refugio compartido. Los días siguientes fueron un purgatorio de decisiones difíciles. Sin herencia, sin trabajo estable, había dejado mi puesto en una galería de arte por la presión familiar. Me vi mendigando euros en cafés de la Latina, esbozando retratos para turistas mientras Javier cubría turnos extra en un periódico local. Nuestra intimidad se profundizó en la adversidad: mañanas de café solo y croissants compartidos en la cama. Tardes paseando por el barrio de las Letras, donde leíamos a Lorca en voz alta. Sus versos sobre amor prohibido resonando en mi pecho como un flamenco herido. Duende. Eso es lo que tenemos, decía él, besándome bajo los arcos de la plaza de Santa Ana, donde el aroma a azahar nos envolvía como una bendición pagana. Pero el pasado no suelta fácilmente sus garras. Carmen, mi hermana, la traidora involuntaria, me buscó una semana después en un parque cerca de Atocha. Llevaba gafas de sol para ocultar ojeras. Y su voz temblaba al confesar: lo hice por celos. Jorge. Papá me prometió un viaje a Ibiza si te enderezaba. Pero ahora. Lo siento. Sus lágrimas eran genuinas. Un recordatorio de que la familia no era solo veneno, sino también lazos frágiles. La abracé, perdonándola en silencio, porque el odio era un lujo que no podía permitirme. Ve a casa, Carmen. Dile a mamá que la quiero, murmuré. Y ella se fue, dejando un sobre con 500 euros, de parte de abuela, del fondo secreto, que usamos para pagar el alquiler atrasado. El Cao Trao BTNG llegó en marzo, durante la feria de San Isidro, cuando Madrid se vestía de chulapos y mantones. Javier y yo habíamos planeado una escapada a Toledo, un respiro en las catedrales góticas. Pero el destino intervino con crueldad. Recibí una llamada de mi padre: un infarto grave, en el Hospital Gregorio Marañón. Corrí al taxi. Javier a mi lado. El tráfico un laberinto de claxones y juramentos. En la UCI, mi padre yacía conectado a tubos, pálido como un greco. Y mi madre velaba a su lado con un rosario entre los dedos. Jorge, susurró él al verme. Su voz un hilo.
Perdóname. Fui un cabrón. Solo quería protegerte. Lágrimas rodaron por sus mejillas surcadas. Y en ese instante vi al hombre detrás del tirano, un hijo de la posguerra. Marcado por franquismo y miedos heredados. La habitación se llenó de confesiones. Mi madre admitió sus affairs con el párroco. Un secreto que la había carcomido, mi padre. Sus deudas por apuestas en el hipódromo de la Zarzuela. Te usamos como escudo. Hijo, dijo él, apretando mi mano con fuerza menguante. Javier. Discreto en un rincón. Intervino con gentileza vasca, el amor no es una carga. Señor López. Es la única verdad. Mi padre lo miró. Y algo se quebró en su armadura, cuida de él. Muchacho. Mejor que yo. Fue un momento de catarsis. Crudo y humano. Donde el odio se disolvió en compasión. No fue perdón instantáneo. Sino un puente tendido sobre el abismo. Salí del hospital con el alma en carne viva. Pero liberado. Javier y yo caminamos por las calles de Madrid esa noche. Bajo un cielo estrellado que parecía aprobar nuestro vínculo. El entendimiento LM se aclaró, mi farsa no había sido solo mentira. Sino un grito por autenticidad. Harlen. El empresario feo. Se convirtió en anécdota. Un capítulo grotesco en mi novela personal. Regresé a la familia en visitas esporádicas, cenas tensas que se suavizaban con el tiempo. Risas forzadas que se volvían genuinas. Mi padre se recuperó lo suficiente para verme exponer mis pinturas en una galería de sol. Y allí, entre lienzos de amores rotos y renacidos, me abrazó de verdad por primera vez en años. El final no fue un cuento de hadas, sino una humanidad profunda, teñida de cicatrices. Javier y yo nos mudamos a un piso en Lavapiés. Un nido de arte y sueños donde cocinábamos pinchos vascos y pintábamos murales en las paredes. Madrid. Con su pulso eterno. Nos acogió como a hijos pródigos, en las terrazas de Gran Vía. Besándonos sin miedo, en las manifestaciones del orgullo. Ondeando banderas arcoíris que ya no eran farsas. La paz familiar se reconstruyó. No en silencio, sino en verdades dichas a media voz. Mi madre incluso invitó a Javier a una misa. ¿Y él fue? Con su escepticismo intacto. Pero con respeto. Hoy. 2 años después. Miro por la ventana hacia la Puerta del Sol. Donde todo empezó y terminó. El amor. Ese duende caprichoso. Nos salvó de la fealdad, la de Harlen. La de las mentiras. La nuestra propia. Y en los brazos de Javier. Siento que España, con su pasión flamígera y sus sombras largas, me ha devuelto el lienzo de mi vida. No perfecto, pero mío. Entero.